Komisaun D Parlamentu Nasionál sei marka audiénsia ho Ministériu Komérsiu i Indústria no Ministériu Justisa, inklui entidade sira seluk, kona-ba lei propriedade industriál. Prezidente Komisaun D, Deputadu Ricardo Baptista, hato'o asuntu ne'e hafoin halo audiénsia ho membru komisaun sira iha kinta-feira ne'e. Portantu, komisaun halo ona aprovasaun ba ajenda atu audiénsia ho entidade no ministériu relevante sira kona-ba lei propriedade industriál, hodi rona no simu sira-nia hanoin ka ideia kona-ba lei refere, molok avansa ba diskusaun iha jeneralidade no espesialidade. Lei propriedade industriál ne'e importante no tékniku tebes, ho objetivu atu hametin protesaun marka, patente no dezeñu industriál. No Timor-Leste iha obrigasaun atu avansa ba lei propriedade industriál, tanba Timor-Leste iha adezaun barak ba organizasaun sira, liuliu ba ASEAN, inklui mós sai membru ba Akordu Propriedade Intelektuál Internasionál nian. Portantu, proponente ba lei propriedade industriál ne'e mai husi Ministériu Komérsiu Industriál, ho objetivu atu hametin protesaun marka, patente no dezeñu industriál. Ba ita-boot sira hotu, atu informa hela ba ita-boot sira katak ami-nia atividade ohin, ami mai de'it atu halo, ami aprova de'it ami-nia ajenda ba audiénsia ho entidade sira ou ministériu relevante sira ne'ebé mak liga ho lei propriedade industriál, ne'ebé mak ami hetan tiha ona briefing iha tersa, porque lei ne'e mai tiha ona, briefing atu sala tiha ona, i agora ami hein para atu halo audiénsia ho ministériu relevante sira. Lei propriedade industriál ne'e ninia proponente mak mai husi Ministériu MCI, Komérsiu Indústria. Tanba ami identifika ona iha entidade hira mak inklui mós Ministériu Justisa ami bolu, mai CCITL, KTL, depois SERVE, só instituisaun governu, ami termina ba data iha dia 21, ou dia 22. Atu nune'e, atu ba prosesu ba, atu ba halo diskusaun. Lei ne'e mós ami tau ba iha diskusaun ne'e, ami tau ba loron 14, tanba lei ne'e iha artigu 20 ou 200, 203 artigu. Ne'e dala ida presiza tempu uitoan para hodi halo diskusaun ne'e ba lei ida-ne'e. Propriedade industriál ne'e, lei ne'e ema ko'alia dehan katak hak paten. Indonézia dehan hak paten. Hak paten ne'e la'ós de'it ba materiál, maibé liga mós ba hak paten sira hanesan intelektuál nian, sains nian, ne'e mós tama hotu. Ezemplu, ema ida hakerek surat ida, ó hakerek artigu ida-ne'e, labele, ema ida labele bá kopia nia artigu ne'e, bá dehan katak, oh, artigu ne'e António mak halo, dehan fali José mak halo. Ema naran José ida bá tama, oh, nia kopia tiha artigu ne'e, nia la mensiona naran ida António ne'e, nia tau fali José. Ne'e mak propriedade industriál. Ezemplu, múzika. Mós hanesan. Se múzika ne'e José mak halo, ema ida bá kopia fali múzika ne'e, nia labele hakerek fali António mak halo. Ita sei hakerek dehan kompozitór ne'e sé. Ema sé ne'ebé hakerek naran ne'e sé. I nia tenke ser hetan autorizasaun ne'e husi ema ne'ebé mak na'in ba artigus, ou na'in ba hakerek, ou mós na'in ba produtu. Ne'e mak agora lei ne'e kompleksu tebes, lei ne'e mais tékniku tebes, ne'ebé ami hanoin katak ami pensa, bom, lei ne'e importante, lei ne'e importante, maibé lei ne'e tékniku tebes. Tanba ne'e liga ona ba ema nia naran, ema nia brand, ne'ebé presiza diskusaun ida ke sá, tanba haree ita mós nasaun hakarak ka lakohi, tenke ser, se ita atu prontu ka la prontu, ita tenke ser avansa duni, tanba ita adezaun sira ne'ebé maka ita bá daudaun ne'e mak obriga ita tenke iha lei sira-ne'e para atu regula ba sasán sira-ne'e. Ita tenke, ita tama iha OMC ne'e hakarak ka lakohi lei ida-ne'e tenke avansa. Depois mós agora ita tama iha ASEAN. Iha ASEAN ne'e la'ós ko'alia de'it kona-ba, maibé barak liu mak ko'alia kona-ba komérsiu iha ne'ebá. Iha komérsiu iha ne'ebá mós liga ho lei ne'e, ne'ebé importante tebes lei ne'e tenke halo. Tenke iha, para hodi regula, hodi gia. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post.